Allahu Akbar, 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 walillahil hamd. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, fa ya ibadallah, usikum wa iyaya bitaqwallah, faqad fazal muttaqun. Wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa, wattaquni ya ulil albab la'allakum tuflihun. Muslimin muslimat, ikhwan dan akhwat yang dimuliakan, marilah kita sama-sama bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala dan memperkukuhkannya. Itulah sebaik-baik bekalan, dan itulah ukuran yang menjadi pengukur kepada kemuliaan manusia di sisi Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana yang difirmankan di dalam Al-Quran, inna akramakum indallahi atqakum. Sesungguhnya orang yang paling mulia di antara kamu di sisi Allah Subhanahu wa taala ialah orang-orang yang bertakwa. Muslimin muslimat yang dimuliakan, ikhwan dan akhwat yang dirahmati Allah sekalian, Nabi bersabda, la yuhibbu ahadukum hatta yuhibba li nafsihi hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Tidak sempurna iman seseorang kamu itu sehinggalah dia mengasihi untuk dirinya, dia mengasihi saudaranya apa yang dia kasih untuk dirinya sendiri. Hadis ini, menerusi hadis ini, Nabi SAW menjelaskan kepada kita bahawa iman itu ada kaitannya dengan persaudaraan di kalangan orang-orang Islam. Sehingga dikatakan di sini, antara alamat kesempurnaan iman seseorang itu ialah apabila dia menyukai sesuatu itu diperolehi, didapati oleh saudaranya sebagaimana dia suka perkara itu dia perolehinya. Yani sikap kita terhadap orang Islam yang lain supaya mereka itu mendapat kebaikan, mendapat itu, dapat ini, sebagaimana kita menginginkannya, itu adalah alamat kesempurnaan iman. Bahkan sebaliknya, sekiranya tertanam di dalam hati kita menginginkan melihat orang yang ini binasa, yang ini rosak, yang ini celaka, yang ini gagal, itu dan ini, itu alamat iman kita itu ada penyakitnya. Itulah yang perlu kita sama-sama perbaiki. Maka memperbaikinya, memperbaiki iman. Dan cara memperbaiki iman itu antaranya, seperti yang dijelaskan dalam hadis sebelum ini, adalah menekuni kalimat tauhid la ilaha illallah. Maka marilah kita sama-sama berusaha menekuni kalimat ini sehingga terbuang penyakit-penyakit itu, sehingga kita dalam hubungan kita sesama muslim adalah dengan penuh kerahmatan, penuh kebaikan, penuh kebaikan. Dan beringat, mari kita sama-sama beringat, usaha memecah belahkan, melaga-lagakan, menimbulkan porak-poranda di kalangan umat Islam ini, itu adalah alamat jiwa yang sedang sakit. Itu adalah alamat iman yang semakin menipis. Itu adalah alamat hati yang semakin kotor. Perlu kita sama-sama memperbaiki keadaan ini. Maka kita, Aidul Fitri ini, antara sambutannya iaitu kita menyambut kejayaan kita kembali kepada fitrah. Antara fitrah itu adalah fitrah kemanusiaannya, iaitu fitrah menyadari bahawa semua manusia ini hamba Allah, sama ada mukmin atau tidak mukmin, apatah lagi di kalangan sesama umat Islam. Yang tidak Islam pun seperti itu juga. Karena itu Al-Imam An-Nawawi rahmatullah alaih dalam menafsirkan hadis ini menyatakan bahawa
Yang lebih baik kita tafsirkan saudara dalam hadis yang disebutkan tadi itu adalah saudara semanusianya, termasuk yang Islam dan termasuk yang bukan Islam. Maka kasih kepada yang bukan Islam itu adalah mengharapkan dia supaya mendapat kebahagiaan di kesudahannya. Yang dengan harapan mudah-mudahan mereka itu dapat petunjuk, dapat hidayat, menjadi Muslim, menjadi mukmin. Itu yang kita harapkan. Bukan kita mengharapkan kecelakaannya. Bukan itu. Maka keimanan yang sempurna itu mengharapkan semua manusia mudah-mudahan mendapat taufik hidayat Allah Subhanahu wa taala. Apatah lagi di kalangan sesama Muslim, lebih-lebih lagi diharapkan kebaikannya itu, diharapkan hidayahnya itu, diharapkan kemuliaan dirinya itu. Maka demikianlah yang perlu kita sama-sama sedari, bahawa keimanan yang tajamlah yang akan menyedarkan kita tentang hakikat ini. Iman yang semakin terbuka hijabnya lah yang akan memahamkan kita tentang hakikat ini. Maka kita merayakan Aidil Fitri kali ini adalah antaranya kejayaan kita untuk kembali kepada naluri kemanusiaannya, bahawa kita ni hamba Allah dan hamba-hamba Allah yang lain adalah merupakan saudara kita yang perlu kita sama-sama berkongsi kebaikan, nasihat menasihati, perbetulkan, membetulkan kesilapan, bukan mencelakakan, bukan menghina, bukan memandang remeh, bukan menekan, bukan itu dan bukan ini. Maka itulah yang merupakan tuntutan yang sepatutnya. Maka di hari yang mulia ini mudah-mudahan Allah Ta'ala membangunkan kembali semangat persaudaraan kita, supaya kita ini penuh dengan kasih sayang, penuh dengan rahmat, penuh dengan kesedaran, penuh dengan keinsafan. Maka pada hari yang mulia ini marilah kita sama-sama memohon maaf kepada saudara-saudara kita, dan kita memberi kemaafan kepada siapa saja yang pernah melakukan kesalahan kepada kita. Mudah-mudahan semua ini mendatangkan kebaikan kepada kita semua. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Wahai Tuhan kami, ampunkanlah dosa kami. Wahai Tuhan kami, tolonglah kami. Wahai Tuhan kami, berikanlah kemuliaan dan kebahagiaan dalam hidup kami, dunia dan akhirat. Wahai Tuhan kami, berikanlah taufik dan hidayat kepada raja kami, kepada sultan kami dan keluarga baginda. Jadikanlah orang-orang yang menguasai dan memimpin kami, orang-orang yang mendapat taufik dan hidayat-Mu ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, jadikanlah tempat kami tempat yang aman, tempat yang selamat, tempat yang mendatangkan keberkatan zahir dan batin dunia dan akhirat. Inna Allaha ya'murukum bil adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkar wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Uzkurullahal 'azima yazkurkum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa la zikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.